þegar að hlusta á síðdegis þáttina útvarpi sögu. Ég heiti Pétur Gunnlaugsson og við höldum áfram umræðinu um trúfélög. En til mín er komin hérna maður sem heitir Edward Taylor Jónsson og talar um Bahá'í trúna og ég vil benda fólki á að það getur farið inn á vefsíðu bahai.is fyrir þá sem að vilja kynna sér þessi trúabrögð. En velkomin til okkar. Takk að þið fyrir það. Nú, þessi trúabrögð verða til á 19. öld, er það ekki rétt? Þau verða til á 19. öld. Í Íran, í kringum 1844, þá kemur fram á sjónarsviðið ungur maður, kaupmaður, sem kalla sig Babin. Já. Og segir að hann sé sá sem að múslimar hafa beðið eftir í 1260 ár, já. Mati. Var hann uppalega múslimi? Hann var uppalega múslimi. Já. En hann boðar það að í væntum sé mikil opbyrun, sé nýr opinberandi frá Guði, Bahá'u'lláh. Já. Og að hann muni rækja það hlutverk eða uppfylla það hlutverk sem múslimar ætluðu Mati, þessum fyrir hérna sem að svona, þetta er álíka og sem þeir tala reyndar í dag ennþá er það ekki? Jú, við tala ennþá í dag, þeir býða ennþá eftir honum, alveg eins og kristmenn býða eftir Jesu Kristi ennþá, en við trúum því Bahá'ir að Bahá'u'lláh sé endurkoma Krist. Já. Sér bæði endurkoma þeirra sem að múslimar sögðu fyrir og býðu eftir og líka þeir sem að kristnimenn hafi býðu eftir í 2000 ára. En þannig að þið trúið á til dæmis spámen Abraham, Móses, Krishna úr hindúatrúni, Zarathustra, Buddha, Muhammed, er það rétt hjá mér? Já, það er rétt hjá þær. Við trúum því að allir þessir spámen eða opinberandi guði sem við viljum kalla þá, að þeir hafi flutt boðskap frá Guði, að þeir hafa opinberað vilja Guðs fyrir mannkyni á þeim tíma í samræmi við þörfum mannkynsins á þeim tíma sem þau komu fram. Eru þeir þá næmari fyrir Guðsvitund eða er þeir eru ekki sinir Guðs eins og Nei, þeir eru ekki miklu næmari, þeir eru af öðrum kaliber sem á orðið komið en við menn. Þeir eru til svoleiðis menn í dag? Nei, þeir eru ekki til. Verða þeir sýnilegir ef þeir eru til, óhjákvæmilega? Verða þeir sýnlegi? Já, verða þeir sýnlegi þar að segja ef þeir koma fram, ef þeir eru á annað borð til, þú vart að segja það, þeir verða til í framtíðinu líka. Já, við vitum bara átta eða níu slíka opinberandi guðs sem ég taldi í sögumannkynsins. Já. Þannig að það eru þeir sem að þú taldir upp á það. Já, en segðu mér í sambandi við Íran, þessi trúabrögð verða til í Íran á 19. öld. Nú eru þessi hópur, hann er ofsóttur af yfirvöldum í Íran og hefur verið bara nokkuð lengi. Hann hefur verið það alveg frá upphafi. Já, líka var það líka þegar að keisarinn var hér, áður en að Khomeini löngaður, strax eftir að Babin yfirlýsti þessari köllun sinni eða ætlunarverki árið 1844, þá hófust gríðalegar ofsóknir, hafa verið 20.000 mann sem hafa verið drefnar í þeim ofsóknum. Og Babin, hann var sjálfur tekinn af lífi 30 aldri 1850 og þessar ofsóknir hafa haldið fram alla til síðan vegna þess að þegar Babin kemur fram að þá nemur hann Íslam úr gildi, hann nemur sharia lögin úr gildi, hann sé það er komið ný opinberun á Guði. Já. Svo sem að múslimar hafa beðið eftir og allur heim beðið eftir í allar þessi ár. Já. Og það eru komið ný lögbók, Guð hefur opinberið að vilja sinn á nýjan leik. Já. Og það er það sem að er stendur eftir að þenni gömlu trúabröðum, það er liðin saga. Já. Það er komið ný trú. Já. Ný opinberun. Og það náttúrulega prestar eða klerkar Írana og múslim yfir leitt að hefði trúinu bönnuð í öllum löndum múslima. Öllum 54 múslimaríkjum. Þeir tóku þessu óstindu upp og dæmdu Babin dauða og létu þannig fjölda fylgismanna hans. Já.
ofsóttu Bahá'u'lláh sem er sá sem Babin sagði fyrir Babin þjónar svipuðu hlutverki og Jóni skýrari í kristendómnum. Hann er brautriðandi. Hann er sá sem fer á undan. Meðan verður að bíða eftir hinum fyrirheitna. Síðan kemur Bahá'u'lláh og hann er ofsóttur hrækinn í útlegð fyrst til Írak, síðan til Tyrklands og þaðan til Palestínu. Já. Og það að þeirri ástæðu, hann var það ekki þessari útlegð og fangelsi í 40 ár. Já. Og það er að þessa ástæðu sem að höfuðstöðvar Bahá'í trúarinnar eru í Ísrael. Já. Í Haifa Ísrael. Já, ég sé það. Já. En þeir umber ekkur í Ísrael þá væntalega. Þeir umber okkur í Ísrael, já. En það höfðu þetta svo langa sögu þar, alveg frá því 1863. Já, frá því hann fór þangað til Palestínu. Þannig að þetta er ofsóknirnar í Íran stafa því að múslimar er að fjandskapast við Bahá'ísta sem að halda því fram að múslimarnir séu raun og veru ekki lengur á réttri braut þetta sé, það sé komin upp ný staða í þessu það máli við séum ekki þessu rannlega, það er komin ný staða og þeirra hlutvart núna eiginlega að snúa sér að þessum nýja boðbera guðs sem að sendur hefur verið til manna og sem að Íslam sagði fyrir Mætti kannski segja að þið væri svona alþjóðlega sinnaðir varðandi trúarbrögð Algjörlega, við tökum öll trúarbrögð opinberu trúarbrögð heims góða gild allar, líka Íslam líka Íslam, sjálfsögðu og þeir séu ofsækja Múhameð er opinberandi guðs já. Fyrir sinn tíma já. Og hann flutti mönnunum boðskap sem að hæfiði þörfum þeirra tíma já. En núna er heimurinn gjörbreyttur já. Það þarf nýjan boðskap já. Og guð opinberi vilja sinn á nýjan leik mönnunum með Bahá'u'lláh sem að boðar jafnrétti kalla kvenna alþjóðlegt hjálpa tungumál einingu mannkyns Já, vil ég eitt tungumál svona Esperanto Já, við viljum alþjóðlegt hjálpa tungumál sem er kennt í öllum skólum samhliða móðumálunum Er ekki enskan kennt í öllum skólum? Er þeir ekki að taka ekki, við þeim? Ekki öllum, því miður Nei. Þannig að það vantar að dálítið upp á það Já En Bahá'u'lláh kemur með þessar félagslegu kenningar, það er uppræting hverskins fordóma, það er vendun náttúrunar, allsherjar skyldumenntun, samræmi vísinda og trúar. Já, hvernig er hægt að samræma það? Já, það er einfalt mál, því hefur líst þannig að trú án vísinda leiða sér ofstæki. Já. Og vísindi án trúar leiði af sér ófarnað fyrir mannkynið. Já, andleysi og efnishyggju. Og efnishyggju, já. Já, en hvernig með trúið þið á annað líf til dæmis? Já, við trúum annað líf. Við trúum því að við séum fætti þennan heim til þess að búa okkur undir næsta líf. Því að næsta líf sé hið raunverulega líf sem að býði mannsins. Og þetta líf sé undirbúningur. Er þá einhvern stað það sem við förum á eða Nei, en það er ekki skilgreint en lifir þá sálin af eða, en líkaminn hann er ekki að líkaminn lifir ekki af, hann kemur ekki saman aftur en sálin lifir sálin er í líf, hún verður til við getnað já, sálin verður til við getnað og þessum er allt líf heilagt frá getnaði Og þar á meðal eru þið andvígir fóstureyðingum algjörlega. Við erum ekki andvígir á fóstureyðingum, við teljum fóstureyðingar réttlætanlegar ef það er læknisfræðilega réttlætanlegt, ef að læknar ráleggja fóstureyðingu. En ef að ekki sangant þá frjálsum... Við viljum ekki dæma einstök tilfelli eða almennt. Við segjum bara að það verður að gera þannan heim byggilega fyrir börn Já. Það verður að gera þannig að börn komið inn þannig heim búið við gott atlæti, öryggi og uppræðslu Já. Og það er það sem skiptir máli
En ef að sálin verður til við getnað, þá náttúrulega ef að verður að eyða þannig spanni og ákveðnu ófættu spanni, þá vil að koma í veg fyrir að sú sál fái að þroska. Nei, alls ekki. Sú sál er eilíf. Hún er eilíf. Já. Hún verður til þarna við getnað. Hún heldur áfram. Þið eru þá bjartsýnismenn. Við erum miklu bjartsýnismenn. Já, við trúum því að heims að mannkynsins bíði mjög björt framtíð. Bæði hér og annars staðar. Eftir að mannkynið hefur komist viðurkennt hann grundvallar sannleika að öll trúabrögð eru af einu sömu rót. Já. Vegna þess að ófarnaðurinn í heiminum í dag er mjög að mjög miklu leiti sprottin frá trúabröðunum. Já. Trúabröðin eiga gríðarlega mikla sök á því ástandi sem að ríkir heiminum dag og hefur ríkt í þúsundur ára kannski. Þannig að togstreitan á milli þjóða og einstaklinga er óþörf vegna þess að það all trúabröð þar sem að hinir sönnu spámenn hafa sagt sem kom upp á ólíkum tíma og fullnægja ólíkum þörfum, andlegum þörfum og ólíkum tíma. En innri boðskapu þeirra, sem innri veigur trúarinn er alltaf hinn sami. Já. Þetta sjáum til þess að þessari gullnu reglu sem að Jesú Kristur kendur mönnunum að það sem þið gerir öðrum gerir ekki öðrum þess sem þið vilja ekki að ég þessi gert. Já. Og þetta er samt við tölum og stefnum að því að mannkynið saminist verði eitt. Já, verði bara eitt skipulag. Verði eitt skipulag. Og ein ríkisstjórn þá eða? Ein heild. Já. Með aðsetur í Haifa þá nei, ekki þangað. Nei, það er ekki okkar ákveða. Nei. Við stefnum að sameina heiminn andlega. Já. Að menn viðurkenni þessi andlegu grundvallar sannindi. Já. Og að heimurinn muni að lokum taka það skref, þjóðir heimsins muni taka það skref að sameinast. Og það er nú kannski aldrei verið jafn augljós þörf fyrir sameining og nú á tímum. Þegar menn horfast í augu við stríð, mansal, glæpi, loftlagsbreytingar sem að geta orðið skelfulega, haft skelfulega afleðinga fyrir mannkynið. Já. Þannig að heimurinn getur aðeins leist þessi vandamál í sameiningu. Þið trúið annað líf, hvernig þarf einstaklingurinn að ávinna sér rétt til þessa öðlast annað líf, þarf hann að sína af sér ákveðna dygðir í þessu lífi svo hann verðskuldi það, eða gæti bara hver sem er og vond fólk og glæpa menn öðlast eilíft líf ykkur, ef að menn aðeinslast trúna á hann að bor? Þetta er fín spurning, Pétur. Sko, málið tilíkangur með þessu jarlíf okkar er að búa okkur undir næsta lífi eins og ég sagði að hann og það gerum við með því að innræta okkur dygðir að efla með okkur dygðir og siðferði. Og á þetta leggur bæjatrúin grundvallar áherslu. Maðurinn þarf í þessu lífi að rækta með sér alla þær eigindir sem munu verða hans hendur, fætur og augu og eyru í næsta lífi. Og þessar eigindir eru bara kærleiki, gjamildi, réttlæti, ást, umburðalindi og sem framvegis. Þannig að þið lesið alveg Nýja testamenti með góðum hug. Við lesum öll trúarriti með góðum hug. Síður kannski Gamla testamenti, þeir eru svolítið harðari hlærar ekki. Já, Gamla testamenti. Gamla testamenti er þetta ekki hirðingar í eyðimörkinni sem að vera að ræða við. Já. Og það er kannski að nota annað mál við en okkur á nótugum. Já, þannig að en hérna nú, hvað eru margir sem eru aðhyllast þessa trú, Baha, í heiminum? Í heiminum. Allir dæmis ef við byrjum á Íslandi, hvað eru margir hér? Við erum tæp 400 hér á Íslandi. Tæp 400 á Íslandi. Og það er allir sé ekki svona milli 5 og 6 miljónur um allan heim. Um allan heim, 5-6 miljónur. Já. Og þeir eru ekki í líkjum þar sem Íslam er, fyrir þeir eru bannaði þar, ef þeir eru þar, þá er þeir ofróttið þar. Ekki öllum ríkjum. Nei. Það eru sérstaklega í ríkjum þar sem að síðar eru við völd.
Já, eins og Íran og hluta í Sýrlandi og hluta í Írak. Já, og í Bahrein til dæmis og svona persaflóga ríkjum nokkrum. Egyptaland hefur látið Baha í friði þangað til nýlega þar sem að það var sett í stjórnarskrá að menn yrðu að vera múslimar. Já. Að einu viðurkenndu trúarbrögðin í Egyptalandi væri íslam kristin trú. Að múslimska bræðralagi sem kom því á, en svo mistu þeir völdin á þekki. Já. Þeir kannski breyta því aftur. Það er hugsanlegt sko. En nú ef þeir Íslendingar sem að vilja kynnast ykkur, þessu trúfélagi Bahá'í og hérna, hver geta þeir snúið sér? Þeir geta þeir snúið sér til skrifstof Bahá'í skrifstofun og Aldugötu 2 farið á bahá'í.is og lesuð trúna þar. Já. Við bóðum ekki trú. Þeir eru ekki trúbóð. Nei, við erum ekki trúbóð í þeim í gamla skilningi orðsins. Við okkur er bannað faktist í bahá'í-trúnni að ræða við fólk um bahá'í-trúna ef að við finnum að það er á móti slíkum umræðum. Já. En ef að fólk... Þeir eru ekki að tröfla fólk með umræði. Nei, við tröflum ekki fólk með trú, nei. Nei. En ef að menn vilja heyra og kynast þessu, þá erum við opnir og til þjónustu reyðibúnir. Já. Nú eru þið, eins og ég sagði áðan að við komum stað, að þið náttúrulega viljið berjast gegn togstreit og fjandskap á milli þjóða og manna og leggja áherslu á svona ofbeldislaust samfélag. Já, já. Og það hlýtur að byrtast hjá þessum 400 manna hópi, er það ekki að mestu leiti? Jú, sko, það sem við leggjum megin áherslu á, það er innra, við leggjum mikla áherslu á innra starf með barna úlingafræðslu, með helgistundum, það sem við erum mikið bænafólk, við leggjum mikið upp úr bænum. Þið trúið á mátt bænarinnar. Mátt bænarinnar og hugleyslunar. Já. Við erum við úlinga og barnakennslu og við erum með námsringi. Já. Það sem að allt miðar að því sem sagt að upplýsa okkur þennan andlega veruleika. Við trúum því að maðurinn sé fyrst og fremst andlega vera sem er sundarsækir í líkama. Já. Og að maður tekur sér bólfest í líkama, andinn og heldur áfram að vera til. Tekur sér bólfest í þessum líkama til þess að kynnast og læra í þessum heimi. Já. Og síðan heldur hann áfram og þá býður hans eilífu þorski. Mm. Eru þið með kirkjur eða... Nei, við erum... Ekki eru þið með moskur? Við erum ekki með moskur. Nei. Við erum með musteri sem köllum, með tilbeisluhús. Já. Sem er á öllum meginlöndum, í öllum meginlöndum heims. Já, og þeir eru með slíkt hér? Við erum með... Musteri hér? Nei, við erum ekki með musteri hér. Við eigum musterisland. Þið er musterisland? Já, við eigum musterisland, keftum það. En hvar komið þið saman þá? Við komum saman á heimilum eða í okkar sjónafarsmiðstöðum. Það er ein slík hérna í Reykjavík, Aldugötu 2. Það er ein í Reykjanesbæ og líka á enga heimilum. Já, já, þar komið þið saman. Þar komið þið saman. Við erum bæjar að hafa ákveðið mjög sterkt og öflugt stjórnkerfi. Já. Sem byggir fyrst og fremst á samráði. Við erum, stjórnkerfið er þannig uppbyggt að efst er það sem við kallum allsherjarhús réttu sinna sem er æðsta stjórnstofnun Bahá'í trúarinnar. Og það er í Ísrael. Og til þessu kosið á öllum Bahá'í allan heim á 5 ára fresti. Síðan erum við með þjóðaráð, eitt hér á Ísland til dæmis. Og til þessu kosið eitt ást fresti og síðan erum við svæði sem einnig er kosið til á eins ást fresti og það eru þessir 5-6 miljónir út allan heim sem taka þátt í þessu við höfum enga presta. Nei. Enga safnaða leiðtoga það er engir það er engin æðri en annar. Nei. innan Nei. Trúfélagsins þetta byggir á samráði og samvinnu. Nú, heyrðu ég hérna, við erum að fara að ljúka þessu, mjög gaman að fá því hingað og að greina frá þessu og ég vil benda fólki á, það geti haft, samband við ykkur gegnum síðuna bahá'í.is, það er bahá'í.is. Já, það er borið frá Bahá'í. Bahá'í. Sem við segja Bahá'í. Já. Því að skrifa þannig, en þetta er bara... En þeir sem eru meðlimir í félaginu kallaðir... Bahá'íar.
Bahæjar Takk að innilega fyrir Edvard Taylor Jónsson að koma til okkar og gangi ykkur vel Takk fyrir það Og við verðum að ljúka þessu núna Ég vil þakka öllu sem hlustuð á þáttin Sýtist áttu hjá okkur Verði sæl